Enw i di Aaron Evans a dwi'n gweithio fel uh, tutor Cymraeg i Gymdeithas Bêl-droed a dwi'n gweithio gyda um, y staff ac uh, gyda'r chwaraewyr hefyd. Um, ac i bwy bynnag sydd eisiau dysgu Gymraeg o fewn y gymdeithas. A mae'n swydd syml iawn, ddweud y gwir. Ac um, be dwi eisiau gwneud heddiw ydy tri fideo fer. Tri fideo fer sydd, yn, sydd ar gyfer uh, cefnogwyr, supporters, uh, ar gyfer chwaraewyr ac hyfforddwyr hefyd. Os ydych chi'n gwylio pêl-droed, dyma cwpl o eiriau jyst i helpu chi i gefnogi'n Gymraeg. Amdani! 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 Go for it! Amdani! Cam sefyll! Cam sefyll! Offside. Cam sefyll! Corridor ansicrwydd. Corridor ansicrwydd. The corridor of uncertainty. Come on, Cymru! Come on, Cymru! Sdim angen cyfieithiad ar gyfer hwnna. Os da chi'n gwylio Cymru, neu da chi'n gwylio gêm, da chi'n gwylio'ch plant, beth bynnag, cofiwch cefnogwch yn Gymraeg. Os da chi'n hyfforddi, dyma cwpl o eiriau i chi jyst i ddechrau pethau bant. A'r gair cynta ydy eilydd. Eilydd. Substitute. A'r gair nesa ydy eilyddion. Eilyddion. Substitutes. Eilyddion. Substitutes. Ac os da chi eisiau dechrau gêm, dechreuwch! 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 Start! Begin! Chwaraewch! Play! Chwaraewch! Play! Dyfarnydd! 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 Referee! Ewch! Ewch! Go! Go for it! Ewch! Da iawn! Da iawn! Da iawn! Very good! Gwych! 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 Excellent! Gwych! Just triwch e. Y peth mwyaf pwysig yw bod chi'n trial e. Os ydych chi'n gwneud camgymeriad, does dim ots o gwbl, ond just defnyddiwch y Gymraeg. Dyma cwpl o eiriau, ddweud y gwir, di um, dynyddio os ydych chi'n chwarae. A'r gair cynta ydy cic o'r smotyn. Cic o'r smotyn. Penalty kick. Cic o'r smotyn. Cam sefyll. Cam sefyll. Offside. Offside. Cam sefyll. Hanner amser. Half time. Hanner amser. Hanner amser. Hanner amser. Half time. Amser llawn. Amser llawn. Full time. Amser llawn. Full time. Cerdyn melyn. Cerdyn melyn. Yellow card. Cerdyn melyn. Cerdyn coch. Cerdyn coch. Red card. Cerdyn coch. Cerdyn coch. Felly dyna cwpl o eiriau i chi, ddweud y gwir, jyst i ddefnyddio mewn gêm. Gobeithio bydden nhw'n um, ddefnyddiol i chi.